Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa. Norshentley Bazur. Bazur. Nos meditashon di awe ta intitulá Bo Fe Por Move Montañanan. E versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den Marko 11, 24. P'esei mi ta bisa boso, Tur loke boso pidi ora boso ta hasi orashon, kere ku boso ta risibié i e lo bira di boso. Hopi biaha nos ke pa Dios hasi sierto kosnan pa nos. Nos ta resa, pero nos no ta konfia firmemente ku e lo sosodé. Nos ta duda den nos mes i asta tin bia tambe den Dios. I esei e disipelnan tambe tabata hasi. I Dios a bisa nan den Marko 11. Di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku bisa e seru aki, Sea kitá for di einan i tirá den laman, i no duda den su kurason, ma kere ku loke e ta bisa ta bai sosodé, esei lo wòrdu hasí p'e. P'esei, kerido oyentenan, apesar di tur kos, apesar di kon imposibel e situashon por ta parse, resa i kere firmemente, sin niun duda den bo kurason, i Dios lo obra pa bo. No ta tur bia Dios lo kontestá nos orashon manera nos ke, pasobra no ta tur bia nos boluntat ta esun mihó i no ta tur bia tampoko nos boluntat ta su boluntat. Pero sabi sí ku Dios su boluntat semper ta e mihó i semper e lo obra pa nos kada un. Un felis dia pa nos kada un.